Aki, aga mandadalay bola si Shu. Ate, ate, Soriano. Nalakan na doon, ano? Ito, masuti, kinay. Idol ko yan, idol ko. Siya, tayo pa ng kalawoy. Foul on first number, 16 seconds. First personal foul. First team foul. Kasi yung kuya, yo. Yung kuya. Counted man? 16, foul. Santos, Santos, personal foul. Santos. Score 15-11 in favor of Barangay Baybay Lopez. Nuevo Campo President. Soriano. Pass to Espinal. 10 seconds to shoot. Soriano, pass to Boss Moras. Jeffrey. Return. Wala. Pass to Boss. 7 seconds. 5. 11. Score, 29. Baybay Negros. Sige, maligo eh. First personal foul. First team. Substitution. Wala pa nga. 10 seconds to shoot. First personal foul on Korea. First team foul. First shot is good. Yes. That's your second personal foul. Second team foul. Second. Second. Foul against number 11, that's your second personal foul on Perez. Para mo ni Kupal. Bulag la. Pass to Soriano. First personal foul, number 18. Score, 41-23. One. Foul, number 18. That's your second personal foul. Penalty. Penalty, penalty. Official score, 41-26. Pass to Peter. Jersey number 1, Robert Tackling. Medyo tukat ang pre. Ha? 10 seconds to shoot. Ramos. Pass to Sevillano. Tinapik mo? Sevillano. First personal foul, first team foul. 10 seconds to shoot. Cruz. That's your third personal foul. Substitution. Quinto, pass to Biblia. Foul against number 9, Soriano. That's your second personal foul. One, two, three. Score, 58-54. Double foul. 30 seconds. First personal foul on Energia. 20 seconds. 12 seconds to shoot. Patira la tan. Ay, kanura la. Score 68-64. Soriano. 10 seconds to shoot. Rebound, 1 second. Pass to Robert. Ay, aray mo yan! Si number 6! Soriano, pass to Solino. Number 3. Number 3. 6-point lead. Baybay Lapus. Guillermo. 4-point lead. Second personal foul on Soriano. First team foul. Ayan, napatamin na tayo. Korea. Saplasan. Pass to Leon. Score, 76-68. Kabaleg a maong. Kabaleg a bangus. Andar. Yes, sir. Number 9, pushing foul. Number 3, personal foul, Mariano, second team foul. 10 seconds to shoot. 5. Black foul. Third personal foul on Pineda.